Daha önce Findar Opto PLC ile ilgili bir 7-8 tane video hazırlamıştım. Hem onun PLC programıyla hem de Arduino ile programıyla nasıl programlandığını anlatmıştım ben sizlere. Bugün uygulama yapacağım. Bant uygulaması yapacağım. Ondan önce yine kısaca bir hızlı hatırlatma yapalım. Findar Opto'nun üzerinde Arduino'larda olduğu gibi işte sıralı 1, 2, 3, 4, 5 diye giden pin numaraları yok. Input, output ve ledleri ayırmışlar. Örneğin buradaki birinci input'um A0 pin adresine sahip. İşte ikincisi A1 gidiyor 8, sekizincisi de A7. Bunlar benim dijital inputlarım ve adreslemeleri bu şekilde. Yine dijital çıkışlarım var. Birinci çıkış D0, ikincisi D1, 3, D2, 4, D3 şeklinde. Yine standart adreslenmiş. Üzerinde de çıkış ledleri var. Öyle söyleyeyim. Bu çıkış ledleri de LED D0, LED D1, LED D2, LED D3 şeklinde. Bunun üzerine kullanabileceğim bir tane buton var. Bu butonu kullanmıyorum bu örnekte. Bir tane de LED User diye mavi var. Bunu program içerisinde müdahale edemiyorum ama buradaki iki LED'i çıkış olarak kullanacağım. Bunlardan bir tanesi LED R kırmızı, öbürü de LED Reset şeklinde buradaki yeşil LED. Bu adreslemeyi kısaca anlattıktan sonra programımıza geçelim. Şimdi bunlar standart benim input ve outputlarım. Bu standart olarak buraya hazırlayıp koyduğum bir işte adresleme olsun. Neydi? LED D0'lar ve LED D3'ler output'tu. Bunlara output şeklinde pin mod almışım. Findar Opto'nun üzerinde durum ledleri yok. Yani çalışıyor mu, input var mı, çıkış var mı, buna benzer ledler yok. Az önce şu resimde gösterdiğim sizlere şu ledleri ben aynı zamanda giriş çıkışları görmek için kullanacağım. Burada motor ileri döndüğünde, bantta motor ileri döndüğünde D0 ledini, işte geri döndüğünde de D1 ledini yaktıracağım. Şunları kullanmadım. Bu şekilde ayırabilirim ama yani benim için herhangi bir sakıncası ve sıkıntısı yok. Bunlar standart kalıp olarak alıp buraya yapıştırıyorum ben. Ne var? LED R, kırmızı LED aktif inputların olduğunu gösterecek biraz sonra. Yani herhangi bir input'a bastığımda bu LED yanacak. Eğer benim Findar Opto PLC'm aktif durumda çalışıyorsa yeşil ledimi yakacağım. Burada dijital çıkışlarımı sıfırı motoru ileri çalıştırmak, D1'i de motoru geri çalıştırmak için kullandım. A0 burada benim input'um. Stop'a kullandım. A1 ileri buton olarak, A2 geri buton olarak kullandım. Ve A3'ü ileri sıra anahtarı, A4'ü de geri sıra anahtarı şeklinde kullandım. Diğerlerini kullanmadım. Şimdi gelelim ilk başta benim şurada program kısmına geleceğim ama onu anlatmadan şu kısmı anlatıp videoda göstermek istiyorum. Şimdi Digital Write LED Bulletin demişim. Bu şu nedenle kullandım bunu. Yeşil LED'i bu. Yani LED Bulletin yeşil LED. Bunu 1 yapıyorum. Diyorum ki program çalışmaya başladığında içerisinde PLC'nin çalıştığını ve programın döndüğünü görmek için yeşil LED'i çalıştırayım. Ondan sonra bir de inputlar aktif olduğunda inputları göreyim. Bunu istiyorum. Benim burada kullanmış olduğum 5 tane inputum var. Stop, ileri geri ve ileri geri sıra anahtarları. Şimdi şu resme bakacak olursanız buradaki 4 tane ve ben bunları çıkış için kullanacağım. İyi de her input aktif olduğunda bu input'u görebileceğim mi? Bunu şu nedenle kullanıyorum. Ben bazen deneme yazılımları falan yapıyorum bunun içerisinde. Ya hakikaten input geldi mi gelmedi mi, bir yerden koptu mu kopmadı mı, input gelmesine rağmen o döngüye sorguya giriyor mu girmiyor mu? Bunları görmek için de ben herhangi bir input'a basıldığında üzerinden bana bir ışık versin, bir sinyal versin şeklinde. Ama dediğim gibi led sayıları yetmediği için buradaki bir tane kırmızı led'i buradaki bir tane kırmızı led'i herhangi bir input geldiğinde yakacağım. Yani ne diyorum? Neyim var benim? A0'ım var, A1'im, A2, A3, A4 benim girişlerim var. Burada A0'ın başında NOT değilleme işareti koymuşum. Bunu şu nedenle koydum. Benim PLC seti üzerinde, şu anda bağlı olan PLC seti üzerinde bu normalde kapalı buton üzerinden geliyor. Yani stop buton üzerinden geliyor. Stop buton üzerinden geldiği için şu anda devamlı benim size buradaki A0 girişime 1 basıyor. 1 bastığı için eğer ben bunu normal bir buton gibi kullanırsam istediğim işlemleri yaptıramayacağım. Yani PLC'de güvenli çalışma ile ilgili daha önce hazırlamış olduğum videolar vardı. Orada stop butonlarını dışarıda normalde kapalı buton olarak kullanıyordum. İçeride
Normalde kapalı kullanmam gerekirken tersini normalde açığı kullanıyordum. Şimdi PLC'ler normalde açık kontak mantığına göre çalışır. Input'una eğer siz bir enerji verirseniz içeride kontaklar konum değiştirir. Input'unda devamlı enerji olacak olursa bir kapalı buton, stop butonu üzerinde içeride normalde kullandığın kontağın tersini kullanman lazım. Bununla ilgili daha önce hazırlamış olduğum bir sürü video var. Olmadı bu videoda da aşağılara bunların resimlerini atarım. Şimdi normalde kapalı buton olduğu için benim A0'ım, yani bir stop butonun üzerinden geldiği için işte burada mesela low sorgusunu yapabilirim. Yani butona bastığımda ne olacak? Butona basmadığımda şu anda high olacak. Butona basmadığımda high olacak. Ama butona bastığımı sorgulayabilmem için butona bastım, enerji girişini kesti. O zaman low'u sorgulamam lazım. Öyle yapmıyorum. Mantığı bozmuyorum burada. Sadece A0'ı dijital read olarak okuduğumda bunun değilini alıyorum. Yani burayı benim şu anda PLC'm örneğin run olduğu için kapalı buton üzerinden devamlı A0'ıma high basıyor. Butona basıldığında A0'ım low'a düşecek. Burada low'u sorgulayabilirim. Ama şu yapıyı bozmamak için burada low'u sorgulayacağıma okuduğumu tersleyebilirim. Yani eğer ben bunu low okuyorsam değillerim buradaki şu ünlem işaretiyle low okuyorsam high olur. High okuyorsam da low olur. Yani şu aslında benim A0'ı normalde kapalı kullanmam gibi bir şey. Başına eğer yani normalde açık yerine işte normalde kapalı kullanmam gibi PLC ile eğer bağdaştıracak olursak bir şey. Bu ünlemi attığım zaman terslerim. Şu aradaki işaret ne? Veya işareti şu. Burada lojik olarak veya sorgusunu yapıyorum. Diyorum ki A0'a basılmış mı? Hay olmuş mu? Veya A1'e basılmış mı? Hay olmuş mu? Veya A2'ye basılmış mı? Hay olmuş mu? Ya da A3'e basılmış mı? Hay olmuş mu? Ya da A4'e basılmış, hay olmuş mu? Yani veya buradaki 5 tane butondan herhangi birine ya da birden fazlasına basılmış mı? Yani butonlardan herhangi birine ya da birden fazlasına bastığımda diyorum ki kırmızı led'i yak, bir yak. Peki butondan elimi çektiğimde de bunun sönmesini istiyorum. Sadece butona bastığım sürece çalışması lazım. Butona bastığım sürece çalışması lazım. Butondan elimi çektiğimde de bunun sönmesi lazım. Aynı veya sorgusunu burada led'i söndürmek için kullanamazsınız. Niye? Herhangi bir buton ya da sınav anahtarı elimi çektiğimde örneğin yine veya sorgusunu kullandığımda burada örneğin bunu işte low yaptın. Low sorgusunu yaptın. Yani butonların hepsi low mu şeklinde yani enerji vermiyor mu şeklinde bir sorgu yaptığında veya koyduğunda şimdi bakın yukarıda veya herhangi bir tanesi örneğin A2 diyelim. A2 high. Tamam mı? Aynı sorguyu bir şey aşağıda yaptığında A2 high ama diğerleri low ve veya mantığıyla yaparsan diğerlerinden herhangi biri low olduğu için 5 butonun bir tanesi high, 4 tanesi low. Diğer şart veya'yı sağlayan veya koşulunu sağlayan diğer şartlardan örneğin A0 low olacak, A1 low olacak. Gelelim A3 low olacak ya da A4 low olacak. Bunlardan herhangi biri şartı sağladığı için iner aşağıya kırmızı led'i söndürür. Yani ben kırmızı led'in yandığını göremem. Programın şu satırında sadece birkaç milisaniye ki onu dışarıda görme imkanımız yok. Led yanar ve söner. O zaman şunu sormam lazım benim led'i söndürebilmem için. Butonlar ya da sınav anahtarları normal şartlarına gelmiş mi? Ve hepsi gelmiş mi? Veya ile bunu sorgulayamam. Çünkü bunlardan bir tanesi şurada sağlasa bile diğerleri low olacağı için şu basılı değil. Şu basılı değil. Low yani. Şu şart da sağlanacağı için led'i söndürecek. Şunu sormam lazım led'i söndürebilmem için. Butonlar normal durumuna gelmiş mi? Normal durumları ne? Bunu değillediğim için artık A0'ı butona basılı değil mi? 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 Hepsinde de yani 5 tane buradaki input'ta da eğer herhangi bir giriş yoksa yani 5'inde de aynı anda V mantığı şu. Aynı anda herhangi bir giriş yoksa evet butonlar normal konumuna gelmiştir. Artık oradaki kırmızı ledimi söndürebilirim. Ve kırmızı ile yeşil led aynı kılıf içerisinde olduğu için renk değişimi göreceksiniz sadece. Şimdi bunu gönderelim PLC'me, Finder Optom'a. Buradaki yeşil led bana Finder Opt'a şu anda randa olduğunu, bir içinde program döndüğünü gösteriyor. Bakın sınav anahtarına dokunuyorum. Aslında kırmızı yanıyor, turuncuya döndü. Bakın elimi çektim. Öbür sınav anahtarına dokundum.
input var. Elimi çektim, normale döndü. Örneğin butonlardan start olan ileri ve geriye bastığımda, elimi çektiğimde normal yeşile dönüyor. Şimdi mesela stop'tu. Bu normalde buraya ne basıyor? Şu anda high basıyor ama tersini aldığım için orada low sorgusunu yapabiliyoruz. Bakın butona bastım, stop butonuna. Bastığım sürece çıkış veriyor. Kırmızı led'e ve turuncuya dönüyor. Elimi çektiğimde de ne oldu? Yine run led'i devamlı çalışıyor. Burada ben şeyi sorguladım. Yani inputlardan herhangi biri aktif mi? Input alıyor mu? Çünkü kablo kopar, başka bir şey olur. Input'u almayabilir. Bunu sorguladım. Yeşille de PLC, Opto PLC şu anda çalışıyor mu, çalışmıyor mu onu sorguladım. Şimdi şu aşağı açıklama kısmını programa açıklama şeklinde almıştım girmesin diye devreye. Bunu devreden çıkarabilirim. Burada ne yapıyorum? Burada yaptığım olay şu. Artık alt kısımlarına bakacağım. Diyorum ki eğer A1 high'sa, A1 1 olduysa şu kısmı bakın şimdilik almayayım. Ctrl X açıklamanın arkasına yapıştırayım. Butona basılmışsa, örneğin bu ne? İleri butonu. İleri çıkışı çalışsın, 1 olsun. Ve ileri çıkışın çalıştığını görmek için D0 led'de 1 olsun. Yani ben şu anda ileriye doğru çalıştırmayı yaptım. Peki bu ne zaman duracak? A3 benim ileri sınav anahtarım. Eğer ileri sınav anahtarı 1 olmuşsa, high olmuşsa, dijital 0'ı yani ileriye götüren buradaki motoru dijital 0'ı low'a çek ve buradaki buna ait de az önce bu çıkış çalıştığı sürece yanan led'i de low'a çek. Yani sınav anahtarıyla durdurma yapmış. Yine şu kısmı da alayım şuradan. Biraz sonra anlatacağım bunu. Demişim ki geri butonu eğer 1 ise geri yönde sen dijital çıkışı çalıştır ve buna ait bir tane de led D1'i çalıştır. High yap demişim. Tamam. Bu ne zaman duracak? Geri geliyor bu. Sınav anahtarına çarptığında. O da hangisi? A4. Eğer A4 dijital read oku A4'ü eğer high olarak okuyorsan demişim. Durdur. Low yap D1'i ve buna ait led'i de söndür. Bir de ne durduracak? Stop butonum benim durduracak. Stop butonunu yine burada tersine aldım. Dediğim gibi bu tersi kullanmayıp şunu örneğin sileyim. Şurayı low sorgusu yapabilirsiniz. Yani şu anda ne basıyor stop butonum? Devamlı high basıyor çünkü kapalı kontak. Eğer bu low'a dönerse yani butona basıldı, girişi kestiyse low'a dönerse stoplama işlemi yap. Ama dediğim gibi yapıyı bozmuyorum, mantık yapısını. Tersine alıyorum bunun. Eğer stop butonuna basılmışsa, high olmuşsa ne çalışıyorsa o an bilmiyorum. Dijital 0, led 0, dijital 1 yani ileri geri götürenler ve bunlara ait ledler. Bunların hepsini 0 yap diyorum. Bunu bu şekilde bir gönderelim. Şu an gönderdik. Önce şu üstündeki durum ledlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bakın bir yönde çalışırken ona ait buradaki led yanıyor. Şu an sınav anahtarına çarptı. Input olduğu için kırmızı led girdi. Burada turuncuya döndü. Bakın geri yönde geçiriyorum. Geri yöndeki led yanıyor. Sınav anahtarına çarptı. Turuncuya döndü bu. İleri giderken stop'a basıyorum. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. İleri giderken geri getireyim şunu. Geri giderken ileri butonuna basarsam bakın iki çıkış aynı anda devreye giriyor. Gördünüz mü? İki çıkış şu anda aynı anda devrede. Hakikaten iki çıkış aynı anda devrede mi? Evet, iki çıkış şu anda ikisi de birden dışarı 24 volt veriyor. İyi de benim buradaki motorum neden artı 24 şase? Niye kısa devre olmadı? Bunu daha önce piyasada bant uygulamaları ile ilgili bir video anlatmıştım. Orada bağlantı resmini de göstermiştim. Hatta şimdi de bağlantı resmini göstereceğim size. Orada dışarıda donanımsal olarak da rölenin bir tanesinin bobin girişini öbür rölenin normalde kapalısından alıyorum. Bu sayede ne oluyor? Rölelerden bir tanesi devreye girdiğinde o kapalı kontağını açıyor. Diğer rölenin elektriksel olarak da beslemesini kesiyor. İkisi aynı anda devreye girse de bunu önlemiş oluyoruz. Şimdi bunu peki yazılımsal olarak nasıl önleyeceğiz? Ona bakalım. Az önce sildiğim şu kısımlar vardı ya, bunları bir alayım. Ctrl X. Ctrl V. Bir de şuradaydı. Ctrl X. Ctrl V. Şimdi burada ne dedim? A1 input'u verilmişse dedim çalıştır. Buraya ne ekledim? V mantığı ekledim. Çalıştır ama eğer D1 digital read yani bu ileri götürüyorsa neyi çalıştırıyor? Bu D0'ı. Eğer geri yönde çalışan şurada D1'i de oku. Eğer D1 durmuşsa, D1 yoksa, D1 çalışmıyorsa, low'sa
bu şart sağlansın ve D0'ı çalıştırsın. Yani burada sadece ileri butonuna basmam tek başına yeterli değil. Aynı zamanda V mantığıyla da motorun geri gidip gitmediğini ne yapıyorum? Sorguluyorum. Yani burada D0'ı çalıştıracağım ama D1'i de sorguluyorum. Dijital read D1 input'unu oku. Eğer bu input sıfırsa, low'sa çalıştır. Peki biri çalışıyor örneğin daha önceden burada D1 çalışıyor. D1 çalıştığı için D1'e gidip Clemens'ini okuduğunda, D1 Clemens'ini okuduğunda burayı high görecek. Burayı high gördüğü için V mantığı sağlanmayacak. V mantığı sağlanmadığı için de sorgunun if sorgusunun şu şart sağlanmış ama V'yi gerektiren şu şart sağlanmış olmadığı için şuradan D0 bana çalıştıramayacak. Yine durdurma ile ilgili herhangi bir değişiklik yok. Geliyorum. Yine burada geriye basıyorum. Ama geriye basarken de aynı zamanda bunun ileri gidip gitmediğini soruyorum. Eğer D0 bir şekilde high olmuş çalışıyorsa şart evet butona basıldı. Ama V mantığı aynı zamanda da D0'ın çalışmıyor olması gerçekleşmeyeceği için D1'i çalıştırmayacak. D0 çalışmıyor low, butona basılmış bunu çalıştırır. Karşılıklı olarak bu da zaten stop kısmı. Karşılıklı olarak ne yaptım? Yazılımsal olarak da aynı anda devreye girmesini engelledim. Bunu gönderelim. Bir yönde gidiyor. Durdu. Geri yönde çalışırken öbür yöne basıyorum. Bakın ledlerden de görüyorsunuz. Devreye girmiyor. Şu anda silahlarına çarptığı için kırmızısı yandı. Turuncuya döndü led. Bakın gidiyor. Diğer yöne basıyorum. Devreye girmiyor. Girmiyor bakın. Yazılımsal olarak bunu ne yaptık? Önledik. Şimdi ilave yapalım. İlavemizde gittiği yerlerde sıra anahtarına çarptığında 5 saniye beklesin. Yine aynı yapıyı kullanacağım. Burada bazı sayaçlar ve zamanla ilgili değişkenler atadım. Unsigned long yeni zaman diye bir şey atadım. Burada zaman değerini alacağım. Milis komutunu kullanacağım. Burada da yine sayacım ve sistemin çalışıp çalışmadığını, stop yiyip yemediğini görmek için str gibi bir değişkenim var. Bunlar bool değişkenler. Biraz sonra ne olduklarını daha net göreceksiniz. Şimdi şuraya kadarki olan stop butonunun olduğu, durduğu yer. Şimdi gelelim. Şunu daha sonra ilave edeceğim nedenini göreceksiniz. Sınav anahtarına çarptığında dursun. İlerinin sınav anahtarı ne? A3. Eğer A3 high'sa, 1 olmuşsa ve buna ait sayaç low'sa. Başlangıç değerine vermiştik bu sayacın. Sayaçların ikisini de low vermiştik. Sayaç low'sa bu if döngüsüne girecek. Şimdi bu sayacı niye burada kullandım? Sayacı kullanmamın nedeni şu. Sınav anahtarına çarptığı anda sadece bir çevrim zaman değerini aldıracağım. Yani sınav anahtarı geldi, dijital read okudu A3'e, A3 high oldu. High olduğu zaman eğer ben aşağıda zaman değerini okutacak olursam sınav anahtarına çarptığı sürece yeni zaman olarak akıp giden milis komutuyla akıp giden zamanı alacağı için devamlı yeni zaman değerim benim mevcut milisteki zaman değeriyle aynı olur. O nedenle bunu sadece bir yükselen kenar gibi düşünün. Sadece sınav anahtarı A3'e ileri sınav anahtarı parça ileri sınav anahtarı A3'e çarptığında bunu 1 yaptığında sadece bunu bir kez alsın ve çarpar çarpmaz zamanı saymaya başlasın. O nedenle bunu bir yükselen kenar gibi düşünün. Yükselen kenar gibi düşündüğünüzde bir tane buraya aslında sayaç şart da diyebilirsiniz. Şart 1 de diyebilirsiniz. Eğer sınav anahtarı A3'e çarpmış ve bunu high yapmışsa ve sayaç değerim başlangıç değeri low'daysa bu döngüye bir daha girmemesi için sınav anahtarı çarpıyor. Buna yapacağınız bir şey yok. Ama sayaç değerini siz 1'e çekerseniz, high'a çekerseniz bu çevrime bir kere girer ve sayaç yeni sayaç değeri 0 değil artık 1 olduğu için evet sınav anahtarına çarpıyor ama sayaç değeri bir önceki çevrimden döngüye girip şurası high olduğu için şu şartı V mantığına göre sağlamadığı için şartın biri evet ama şartın ikincisi hayır sağlanmadığı için buraya bir daha girmez. Ne yapıyorum? O nedenle sayaç değerini 1'e çekiyorum ki bu döngüyü sadece bir kere yapsın bir daha girmesin. Yeni zaman diye bir değişkenim vardı. Bu değişkene şu anda
CPU'nun, Opto PLC'nin CPU'sundaki akıp giden zaman değerini milisaniye cinsinden atıyorum. Yani ben ne yaptım? Anahtarı çarpar çarpmaz sadece bir çevrim şu şarttan dolayı bu şartı aşağıda high yapıp bu şartı tekrar sağlayamayacağım için bunu direkt çarpar çarpmaz çarptığı andaki zaman değerini akıp giden milis komutuyla akıp giden zaman değerini yeni zaman diye bir değişkene atadım. Tamam, artık bu değeri aldım. Artık bir daha bu değeri almayacağım. Ondan sonra artık ne yapıyorum? Bu zaman değerini karşılaştıracağım. Bu zaman değeri 5000'den büyük bir değil mi ona bakacağım. Sayaç değerini ne yaptım? High yaptım. Şurada şunu kullanmasanız da olur mu? Olmaz. Çünkü akıp giden bir yeni zaman değeri var. Milis komutu var. Her zaman 5000'in üstüne çıkacak bu. Bu şart tek başına sağlayacağı için, her döngüde bu şart sağlanacağı için ne olacak? Bu olmayacak. Yani tek başına şu şart yeterli olmayacak benim için. Diyorum ki sayaç 1 mi? Sayacı ne zaman 1 yapmıştım? Çarptığı anda 1 yapmıştım. Sayaç 1 ise mevcut milis komutundan az önce almış olduğum yani çarptığı andaki yeni zaman değerini çıkar ve bu fark 5000'in üstüne çıkarsa, şu anda ne oldu? Örneğin çarptı 20.000'de. Yeni zaman olarak 20.000 atandı. 21.000, 22.000, 23.000, 24.000 zaman akıyor ve sayaç 1 ve zaman da işte 25.001 oldu. Ne oldu? 20.000 burası yeni zamanı burada 20.000 almıştım. 25.001 aradaki fark 5.000'in üstünde. 5.000'in üstünde olduğu zaman bu sefer ters yönde çalıştır. Niye çalıştır? Geriyi 1 yap. Başka buna ait LED'i yak. Geri yönde ne yaptı? Harekete başladı. Ne zaman? 5000'e kadar bekledi aradaki fark. 5001 olduğunda aradaki fark bu sefer geri dönüşü LED'ini ve buna ait dijital çıkışını ne yaptı? 1 yaptı ve geri dönmeye başladı. Şimdi burada benim sayaçlı işim bitti. Sayaçlı işim bitti. Ama sayaçlı işim bittiğinde bunu tekrar nerede kalmıştı en son? High. Bunu low'a çekmem lazım ki bir sonraki buraya geldiğinde sınav anahtara çarptığında yine aynı şeyleri baştan döndürsün. Şimdi sayacı ben ne zaman low'a çekerim? Bunu çeşitli yerlerde yapabilirsiniz. İşte karşı sınav anahtarına çarptığında yapabilirsin. Bu bir olasılık. İşte bir zaman eklersin, buradan ayrıldığında bir daha işte tekrar sıfırlama, bunlara gerek yok. Sınav anahtarından parça kurtulduğu anda ben sayacı başlangıç koşullarına geri getireyim. Sınav anahtarının parçanın sınav anahtarından kurtulması ne demek? Sınav anahtarı low'a düştüğünde, 0 olduğunda ve sayacım şurada 1 yapmıştım. High'sa sınav anahtarından kurtuldu ve benim sayacım mevcut değeri high 1. Bunu diyorum ki sayaç 1'i low'a çek, yani başlangıç koşullarına geri al. Bir daha şurayı toparlayalım. Sınav anahtarı geldi çarptı 1 oldu. Sayacın başlangıç değeri low ve sayacım low. Gel sayacı bir daha bu döngüye girmemesi için high yap ve yeni zaman değerine şu an CPU'nun içerisinde akıp giden milis değerini al. Dediğim gibi örneğin 20.000'de aldı, bilmiyoruz. Daha sonra bu zaman değerini benim bir yerde kullanmam lazım. 5000 milisaniye beklediğini görmek için sayaç 1 ise high'sa, yani şuradan değer almışsa, sayacın 1 olması demek ne demek? İçine yeni değerin atanması demek. Yeni değer nerede atanıyor? Burada atanıyor. Yani şu döngünün içine girmiş demek. Sayacı 1 yapmışım. Sayaç 1 high olduğunda bak akıp giden milis değeriyle demin az önce şurada tek çevrim almış olduğum yeni zaman değerine bak. Aradaki fark 5000'in üstüne çıkarsa geri yönde çalıştırır. Artık benim sayaç geri yönde çalışmaya başladı. Sayaçla işim bitti. Sayacı tekrar benim low'a çekmem lazım. Ne yapıyorum? Sıra anahtarından kurtulmuşsa A3 tekrar sınav anahtarı low'a düşmüşse ve sayacım 1 ise, sayaç 1 high'sa bunu low'a çekiyorum. Burada işim bitiyor. Aynısını geri taraf için de yapıyorum. Sınav anahtarına çarpmışsa sayaç 2 bu sefer low'sa, başlangıç değerindeyse sayacı arttır ki bir daha buraya girme ve mevcut yeni zaman değerini mevcut akıp giden milisten al. Daha sonra sayaç 2 1 ise, yani high'sa ve milis değerinin arasındaki fark 5000'e gelmişse bu sefer işte öbür yön çalışsın, öbür yön gitsin ve öbür yöne giderken de sınav anahtarından kurtulup low olduysa ve sayaç 2 ise sayıcı başlangıç koşullarına geri al. Bunu gönderelim. Şimdi parça herhangi bir yerde, örneğin ileri gidiyor, çarptı, şu anda zamanı saymaya başladı. 5 saniye sonra geri geliyor parça, çarptı, bekliyor.
5 saniye. Ve geri döndü. Bu ara herhangi bir yerde stop butonuna basarsanız duruyor. Daha sonra hangi yöne çalışmak isterseniz o yönde çalışıyor ve sınavlarına çarptığında 5000 milisaniyeyi sayıyor. Bu ara sayarken de akıp giden zamanla çarptığı andaki zamanı kıyaslıyor. Aralarında 5000'den büyük fark varsa bu çalışmayı yapıyor. Şimdi bakın burada sıkıntı ne? Burada sıkıntı şu. Örneğin gönderelim oraya. Gitti. Stop butonuna bastım, elimi çektim. 5 saniyeden uzun stop butonuna elim basılı değilse durdurmaz. Bakın. 5 saniyeden fazla elimi stop butonuna basıp tutuyorum, durdurmaz. 5 saniyeden basarsam ne olur? Çalıştı ve durdu. Stop butonunu ben niye kullanırım? Ya sistemde herhangi bir hata olmuştur, arıza olmuştur. Ya da bunu bir acil stop olarak düşünün. Herhangi bir sıkıntı vardır. O sıkıntıda derim ki ya dursun, çalışmasın. Peki bunu nasıl sağlayacağız? STR start mı değil mi? Yani sistem stop start arasında çalışıyor mu? Onu sorgulayacağım. Ne demek istiyorum ben burada? Şimdi nerede alıyorum? Yani start stop arasında mı sistem? Onu nerede alıyorum size göstereyim. Şuraya ne? Motoru start'a basmışım. Örneğin ileri çalışıyor, şu şart. İşte ileriyi high yaptı, ledini yaktı. Tamam. Bir de demişim ki start butonuna basmışım. Burada. STR'yi high yapmışım. Ya da örneğin geriyle de çalıştırabilirsiniz siz bunu. Geri butonuna basmışım. İşte ileri yönde çalışmıyor. Aynı anda bir devreye girmesini az önce anlattım. Ve STR'yi de high yapmışım. Peki bunu ne zaman low'a çekiyorum STR'yi? Şurada eğer ben stop'a basmışsam STR'yi de low'a çekiyorum. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Şimdi buraya stop şartını koyabilirsiniz siz. Tamam mı? İşte dersin ki şeye basmışsa, sıra anahtarına çarpmışsa, stop butonuna basılı değilse ve sayaç 1 ise low yapabilirsiniz. Yani şunu şu şekilde de yazabilirsiniz. Şuraya bir şart daha eklersin. Şunu alalım. Aldık. Bunu nereden alacak? A0'dan alacak. Buraya ne gelecek? Değil gelecek. Yani şu ne olacak? Basılı değilse stop butonuna. Şöyle bir şart koyabilirsiniz. Bu peki ne zaman geçerli olur? Bunun geçerli olduğu nokta şu. Bunun geçerli olduğu nokta şu. Şimdi sıra anahtarına çarpmış. Tamam mı? İşte sayaç şart 1 low. Sıra anahtarına o an basılı değilse bu şart sağlanır. Tamam. Peki bu şart sağlanıp şuraya girdiği zaman, döngü şuraya girdiği zaman, buraya girdikten sonra ben butona basacak olursam ne olur? Burada buton low'du. Butona bastım. Bu döngünün içine girdi. If sorgusunun içine girdi. Atamasını yaptı. Buton high oldu. Geçmiş olsun. Buradan bir şey çıkaramayız. Bunu geri alayım. Geri aldım. Başka nereye konabilir? Örneğin şuraya konabilir. Stop butonu var mı yok mu? Yine buraya da koysanız stop butonundan elinizi çektiğiniz anda durmayı sağlayamazsınız. Yani buraya da koysam stop butonu buradaki bekleme süresi 5 saniyenin üstüne gelecek şekilde basılı olması lazım ki bu şartlar bozulsun. Onun yerine ben startla 1 olan şurada str high gibi değişken kullanmışım. Stop'la 0 oluyor. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Şu if sorgusunu tekrar geri getirelim. Bir de burada en altta var bunun. Şu arayı tekrar bir if sorgusuna alıyorum. Şurayı. If sorgusuna alıyorum. Burada ne diyorum biliyor musunuz? Eğer start butonuna basılmışsa, yani str high olmuşsa ve stop butonuna basılmamışsa sen bu döngüye gir, bu işlemi yaptır. Tamam. Döngüye giriyor, bu işlemi yaptırıyor. Hocam döngü içindeyken bu eğer stop butonuna basılırsa ne olur? Şimdi geldik. Stop butonuna basılı değil. En son ileri ya da geri butonlarına basılmış. str high olmuş, döngünün içine girmiş. O ara ben tutmuşum. Stop butonuna basmışım. Stop butonuna bastığımda şurası str low yapacak. Artık stop butonuna bastığım andan itibaren şurası low olacağı için program gelse de şu şart sağlanmayacağı için şu kısma
tekrar girmeyecek. Bu kısma girmediği için de ne olacak program? Bu kısmı atlayacak. Buradaki D1'in ya da D0'ın çalışması gerçekleşmeyecek. Anlatabildim mi? Peki hocam nasıl buradan kurtulacak? Nasıl buradan kurtulacak? Geldi buraya çarptı örneğin. İleriye buraya çarptı. Ondan sonra zaman saymaya başlarken stop'a bastım. Şu şart low'a döndü. Şurasını artık sağlamıyor ilk sorgusunda. Burayı sağlayamadığı için buraya girmeyecek. Bunu tekrar high'a nasıl çekeceğiz? Bunu zaten high'a tekrar çekerken ya ileri ya da geri butonlarına basmış olacaksınız. İleri ya da geri butonlarına bastığınızda da zaten motor bir yönde çalışacak. İleriye geldi, sınav hatlarına çarptı, tekrar ileriye bastı. Zaten yapmayacak, bu şartı sağlamayacak. Oradaki sınav hatları açık. Geri basacaksın ki ancak hiç bekleme yapmadan geri yönde dönecek. Bunu gönderelim. Şimdi normal çalışmasını yapacak. 5 saniye bekleyecek. Orada beklerken stop butonuna bastım ve bıraktım. Stop butonuna basıp bıraktığımda neredeydi o? Artık STR değişkeni low olacak. Şu şart sağlanmayacak. Bu şart sağlanmadığı için de bu döngüye girmeyecek. Burada işlemlerini geri yapmayacak. Yani zaman bekleyip ters yöne döndürmeyecek. Geriye bastığımız anda da zaten start'a basmış olacağız. Şuradaki herhangi bir start'a high alacak. STR'ye high olacak. High olduğu için de aşağıdaki bekleme döngüsüne geri girecek. Peki buradaki sıkıntı ne? Buradaki sıkıntı şu, ileri geldi. Bir daha ileri butonuna bastığımda beklemesini yapıp geri dönecek. Ya bu istenen bir şey mi, istenmeyen bir şey mi? Zaten örneğin ileri gitmiş, ileriye basıyorum. Sınav hatlarına çarptığı için geri gelecek. Orada o beklemeyi yapacak. İstenmiyorsa yine buna ekstradan ilave şeyler yapılabilir. Düzenlemeler yapılabilir ama şu haliyle benim işimi görüyor. Arkadaşlar dediğim gibi daha önce Findar Opta PLC ile ilgili bir sürü örnek videoları çekmiştim. Fırsat buldukça benim okuldaki deney setlerine bağlayıp burada da fiziksel olarak uygulamalarını yapmaya çalışacağım. Daha çok ben bundan sonra Opta üzerinde Arduino IDE programıyla C tabanlı programlama yapmayı düşünüyorum. En azından programlama dilim gelişsin, mantık yürütme yeteneğim artsın diye. Bakalım bundan sonraki video Opta ile ilgili ne olacak? Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.